Tinapalabas, gapo tasapsapulen manen da mortadyo ni Dolores. Insingasingen ni Rodora kini Edmar at tulungan da daytoy. Tapno mapanan ni Jesudad, ken tapno agadalen. Imanugot met ni Edmar, ket kinasarita na ni Mayora Silvia, tapno isukuman timang tulong kini Dolores. Saan met anapaay, gaputa si dadaan ti Mayora at tumulong. Namuan met ni Paula nga adda ni Jesudad ni Dolores, tapno agadal. Nasakit tinakam na itinaamuan na. Kinasarita na nga rod ni Mortadyo asapulen da daytoy, ket makaamudan iti aramidan da kenkwana. Ngem nagkatawa ni Mortadyo, ket dita, insingasing na kini Paula nga agadal met daytoy, no di na kayat nga artapan ni Dolores. Itagagayem, adto yung tituloy tinobela tayo ana pauluan. Rodora! Anya? Agadalakmat? Kastala dayta, Paula. Nalakalati solusyon na. Mayat ti singasing mo, Mortadyo. Talaga amayat. Ngam, kasano ang makaadalak? Kat awan mat kwarta. Parikot mo dayta. Kwa, no manugot ka? Pagadalan nak, Mortadyo. Anya? Wan, pagadalan nak. Kat apaman ang makagraduara. Kat maadaanak ton iti panggadan. Asawaan nak to. Ha? Saan ka di amayat ti singasing ko, Mortadyo? Sige, mayatak, Paula. Mayatak. No kasta nga rod, agpasyudadakon, tangay bulan ti Abril ita. Agpasyudad kan? Siyempre, inak agsapol iti pagnaedak. Saan mat analaka ti mapanlatan ijay syudad, nga awan mat ti pagyalak. Ayunan niya. O sige, pagadalan ka, Paula. Ang di mo liplipatan ti imbagam, apaman na makagraduar ka. Asawaan ka. Wan, Mortadyo. Ikarik day takan ka. Kasano, Dolores? Agsubli ako ni Jay Probinsya. Agbatikan dito yung syudad. Wan, Sir Edmar. Katagyaman akmanan. Kan mangnamnama ka. Tumulong ak iti trabaho dito balayo. Sa anak nga agsadot-sadot. Talaga mo't asan ka asadot? Da kayo kumanti makaam mo kadananan ko, Kan di mo baybayan ni Rodora. Wen, ikarik. Ni Rodora, kabsat ti panghibilbilangan mi iti tunggal maysa. Nasingpot agayam. Pudnot ako nam. Alang rod, agpatuloy akon. Makaamukan to nga rodan na mapanag-enroll. Wen nanalomen, agpasyudadak matap no agadal. Kasta ka de? Naimbagman ta ada pagadal mo? Saan da kabaybayan dagiti dadakkel ko, nana? Good luck nga rudkan ka. Sapay kuma ta makaadal ka. Nasaya at launay day ta nga aramidam, Paula. Yak kayat ti paartapan kin ni Dolores. Day tagayam ti rason. Saan laday ta? Kayat ko talaga ti makaadal. Takayat ko ang maadaan itinasaya at trabaho. Ala, sapay kumangarod ta agbaligi ka. Naitulod mo gayaman ni Dolores, paro. Wen, Mayora. Napintas, day chay abalasang. Wen, Mayora. Ibagaman kanyak tipod no, baro. Saan mo ka di akaayan-ayat ni Dolores? Ha? Panagkita kat agbagay kayo ato. Saan, Mayora? Saan ko akaayan-ayat? Anya nga rod tar aramidam. Apay adi mo arman. Ngam sa bagay, saan apin nardasan dayta, baro?
Ngam iti kanito ada kayon to ti agginasat. Sandak taliplipatan. Alaen dakto amay saninang. Ni, anya ka din ti bagbagayong mayora. Ibagbagak laeng tiriknak, baro. Or-orayak day tangal daw. Ngam sapay la kuma, tas ibibiyagak tupay. Ni mayora met, no anya la ditan ti bagbagana. Katuan mat, iso adimon ibay-bayag pa iti kalaysam. Ngam sa bagay, masapol pa'y mata nga agturpos ni Dolores. Mabiit la dayta. Mauray ko pa'y. Kwa mayora. Kinapudno na. Addan ka ayan ayat ko. Gayam ni Dolores. Iso ni Rodora. Kat apaman na malpas ti kalsada a proyekto tayo. Agkalay sa kamin. Ha? Kasta? Wan mayora. Kat talaga ada kayo ti alag amay sa aninang iti kalay sami. Kasta gayam. Kunaklano ni Dolores ti ikalaysam. No pa'y kasta, awan parikot. Sige. Or-orayag ti aldaw a panagkalaysam, baro. Addan ti kwarta amaramat, hepe. Nasaya at no kasta, SPO1 Martinez. Sige, tulungan da ka ni ti panaggatang mo iti materyales. Agyaman na, hepe. Nalabit nga guru-urayan dagiti lalaki iti purok berde nga agtrabaho. Lakit di hepe. Okay. Usaran tayo tilugan ko apang ikabilan kadagiti magatang a materyales. Awan ti manggag ko nga anyaman iti balaya. Kaya't naasawan. Awan ni Rodora. Ngamni, nakadaldalos diti balaya. Naurnos ti amin. Nagagat at talaga ni Rodora. Dagiti nakadiso iti tugawan nga inakas ko. Nakupindan. Ni Rodora at talaga. Ngam... Ay... Pimanmat. Diyos ko. Anya talaga tinapasamak kan ko, ana. Sikan ti makamo kan ko, ana. Kasano, Mortadyo? Nakasarita ko dagiti dadakkel ko. Pinalubusan dak ngagpasyudad. Inrason ko ngag working student na. Ngam di dalam mo, asika timang paadal kanya. Wana. Inayaban ka dito'y balay. Tapno awan ti makakita nga ikanak iti kwarta. Wen. Ket. Siniribak met ni Boss Marcos. Tapno iso ti paggapuan ti kwarta nga ited ko ken ka. Anya? Imbaga ka sa pulam ni Dolores ijay syudad. Ket inton amom ton ti ayan na. Umay mon to ipakamo kada kami. Kaya't nasawan. Saan asika tinaggapuan ti kwarta? Itala ita. Ngam di kagdanag. Iti mabit. Aglako kaminton iti marihuana. Ket dakkel to ti ited ko ken ka. Basta ti makunak. Kalpasan ti 2 bulan. Agawid ka ditoy, ha? Tapno alam ti kwarta nga ited ko. Agyaman ak, Mortadyo. Sige, babaraw. Da kayon ti agibunag iti darat ken siminto, Tana pipigsa kayaw. Da kami latan alalakay ti agpala. Punta to! Well, sige, dapat makabunta, Tata. Makamu kayon dito, Tabunagan mi dagiti dimi pa'y nabunag a darat. At dapay may sa atrak asublian mi. Ay, wen, sir. Di ka agdanag. Tasak ti makaam mo ditoy. Agpasyudadak man. Tagadalak. Diyakon na daw magpay kada Edmar. No sa dino ti ayan ni Dolores ijay syudad. Ngam sa nabali? Tinasken ita kanya. Saan nakamaatiw ni Dolores? Agadalak
iti kurso a nursing. Dayta pay lati kayat ko idi nga adalan. Ket ita, matungpalan babaan kin ni Mortadio. Inton makadano nak iti syudad, mangkita akton iti mabalin ko a pagturungan. Kalpasan na, agsapulak iti pagabangak. Ado ti balon ko a kwarta. Malaksid ti kwarta anat da iti inted idi ni Mortadio at tangdan ko. At dapay inted na ita, adakkel agatan. Rodora, ay, nabanuga ka. Adda kagaya man. Agatling at ka Ala, agtugaw ka pa'y dita, taaginan ka. Tainton madamdama, agdigos ka. Insagana kung ti pagsukatam nga agdigos. Ha? Nakababain matkan ka, Rodora. Kaya't ka pagserbian, Edmar. Kan saan mo't anadagsanday ta nga aramidag? Agyamanak nga rod no kasta. Yalaan ka iti pagpalamiis. Mabit lang. Nakapimpintas talaga ni Rodora. Kan malaksid anasingpet. Asikaswan nakpay. Kumusta ni Dolores? Natalgad ka di iti ayan na? Wen, awan pagdanagam. Agnad ita ni Jebalaymi. Kadua na dananang kentatang ko. Nasaya at no kasta. Amom ka di, nagpasyudad mat ni Paula. Ha? Kaya't namat ti agadal. Ngam saan dalakit di nga kita ka ni Dolores. Tasaan mat nga amo ni Paula. No sa dino asyudad ti ayan ni Dolores. Wen, kayat ko ama ilimhed. Noan niya lugar ti ayan ni Dolores. Saan akayat ni Paula apaartapan ka ni Dolores? Iso at arigagayan namat ti makaadal. Sapay ko mga rod, tagbaligi ni Paula. Sapay ko ma. No ni Dolores, sigurado ngagbaligi. Gapotan na singpet. Ken talaga kayat na ti makalpas. Agyaman akan ka, Edmar. No di gapukan ka. Saan amaragpat ni Dolores ti ambisyon na? Sikat irong nga pagyamanan na. Gapotan no di mo insingasing dayta kanyak. Awan ko maitay jay syudad. Ad-adaan sikat ti pagyamanan na. Gapot adakdakkel ti na itulong mo kan ko na. Katsapay ko ma. Tadi ka mauma amang tulong kan ko na. Aging ga makalpas. No dayta ti kunam. Iso ti matungpal, Rodora. Nukasta, nagpasyudad ni Paula. Ket agadal sa jay? Wen boss, ngembaya ti kada na jay syudad. Sapulin na ni Dolores. Sigurado ka kadiya sa pulan na naijaya Dolores. Wen boss, iso ti Karina. Ala. Nga, no di na masapulan, isublim ti kwarta kay nalam. Ha? No di na masapulan, sana parikot dayta boss. Taga dito ni Dolores. Siyempre, agbakasyon mo't laday jay. Makita yun tumot lang. Ket asawain yon, iti urayan niya pamuspusan. Awan nga rudan tiga po nang agbayag kayo pa dito'y purok berde papa. Awan mo't gaya man ni Dolores. Nedmar, iso ti makagapo, no apay akayat ko pa'y ti agbayag ditoy. Bayag pa yung malpas ti kalsada papa. Nagatidtog ti kalsada nga aramiden ta. Ken mabalin nyo matasublian. Wen mat ketiya. Kaya't kung tagsubli ti kabarbaro abalay tayo papa. Sige. Agsubli tayo nga ron. Aguray ka iyo. At daman damagakan ka. Ni Rodora. Saan ka din ngagparparangkan ka? Saanan papa? Nasaya at nga ron mo kasta. Sige. Umuna ngayon ken ni Bogoy. Sumaruno kaminton kada Mortadio. Iya, nakaul-ulimak dito'y balay, Edmar. Awanan ni Dolores asumanao. Wen nga rod, auntie.
Tani Rodora met, ket saan aman na nao? Saan akas kini Dolores? Wen nga rod. Ngam nagagat ni Rodora. Isumatan ti agidaldalimanak diti balay. Tadyak meten masango. Makumikumakitan ijaayan ti mulak anat natang. Kaya't nakano ti agserbi ka data, anti. Tamo na kanayon ta mapambannog. Pagyamanak unay dayta. Awan ti makunak kan ni Rodora. Aday ta, nakalaba akon. Nailaba akon dagiti kortina. Dakkel gayam ti balay da Sir Edmar diti syudad. Adda pa'y babaunan da. Ang saan mo't amabalin ajak tulungan iti trabaho. Kas ita, napan nakityanda. Iso arumbang lang asyak daglaba. Ay, aggagatak ditoy. Jak kayat nga da maibagang ni Sir Edmar kanyak. Ita namanin nga umayak dito syudad. Mangkita aklangan iti hotel amabalin ko apagdagusan. Agi na naat. Dainton bigat. Mangsapulak iti pagabangak nga apartment. Bakit? Agi na natapay dito'y sirok ti kayaw. Napanugak. Wen lakay. Ay na. Mabit laeng. Taalaek tay balon taanalig ta akamuti. Taag merinda ta. Nakabanog. No di tambut tagagawa. Saan tambut amangan? Wen nga road. Iso nga aganos ta lakay. Oh, adto'y ti kamuti. Manganta. Mabaligyag daw iti taraon mo. Ha? Lakay. Ni Rodora. Di ka butang bakit. Di kagbutang nana sa anak adakas. Mabalin ka diti makisarsarita kada kayo. Sige, balasan ko. Sige. Itugaw mo nga rod di tatag sa salita tayo, ha? Intugaw na ka talaga. Musta kan, balasan ko. Kastoy, tata. Malidlidayan. Umapapal. Apay, anya ti apalam. Ti best friend ko ani Dolores. Nagpasyutan, tapno agadalan, tata. Rodora. Kat na sa anak ko makastoy. Nalabit, agadalak kumamat. Kaguram ka di best friend mo. Saan? Maragsa ka nagpaikit di para kan kuana. Ngam no saan ko maadi na daal ti dakas at tao ti piyak ko. Nalapit. Maragpat ko kumamat ti ambisyon ko. Ti agbalin na maestra. Akas itigayan ko. Ay, uwan ko balasan ko. Ang anya ngay nga rod. Kahit nalabit at talaga aditan ti pagpatinggan ti biyag mo. Tata. Awan sa bali nga ramidam. No iti mga klon iti kinapod no. Asika, ket ang turungan iti rumbeng apakay karyam. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwan na dinggen, tituloy tinobela tayo na pauluan. Rodora! Insurat para iti radyo ni Virgie Paglay. Iti direksyon ken musika, June Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Rodora!